teman-teman. Nah, hari Sabtu ini ada video animasi terbaru. Nah, seperti biasa like-nya harus sampai 10.000 baru ada video animasi terbaru. Nah, bagi yang belum subscribe, jangan lupa di subscribe dulu, karena subscribe itu gratis dan mendukung Citos Crush untuk terus buat animasi. Nah, jangan lupa di share juga ya videonya, di share banyak. Oke teman-teman, selamat menonton. Aduh, hari ini kok panas banget ya, Pi? Iya, Bos, panas banget. Sampai coklat kulitku karena panas. Badanmu kan emang coklat, Pi. Gak ada hubungannya sama panas. Iya, Bos. BTW, Bos, kalau panas-panas gini, enaknya beli es krim kita di Indomaret. Iya ya, Pi. Beli es krim aja yuk. Pasti seger banget. Yaudah yuk Bos, ke Indomaret kita beli es krim pelangi. Woi Anto. Iya Master, kenapa? Tok, beli es teh dong di warung sana. Panas banget nih, haus aku. Wah, kebetulan banget Master. Aku sama Sapi mau beli es krim nih di Indomaret. Es krim? Boleh deh Tok, aku titip es krim pelanginya ya. 5 biji ya Tok. Buset, 5 biji Master. Nanti Master batuk loh kalau banyak-banyak. Nggak akan batuk Tok, tenang aja kamu. Kan lagi panas gini cuacanya, jadi nggak apa-apa. Ya udah deh kalau gitu Master. Kalau mau maksa, aku beli es krimnya 5 biji. Ya udah sana buruan beli. Aus nih, pengen yang seger-seger. Ya udah Master, aku pergi dulu ya sama Sapi. Oke Anto, cepet ya Tok, jangan lama. Nanti es krimnya cair. Siap Master. Mas, aku beli es krimnya nih, 7 biji. Wah, banyak banget ya beli es krimnya. Iya Mas, di rumah aku ada yang kepanasan. Jadi dia pengen makan es krim banyak-banyak. Bos, kok es krimnya nggak dibungkus sih? Udah, diam aja Pi. Kalau es krimnya dibungkus, nanti susah buat animasinya. Oh, gitu ya Bos. Oke deh. Sekalian isi pulsanya nggak? Enggak Mas, HP aku rusak kecemplung sawah kemarin. Jadi nggak bisa beli pulsa. Oh, ya udah kalau gitu. Totalnya jadi 7.000 ya. Oke Mas, nih 7.000. Wih, murah banget ya es krimnya. Masa beli 7 es krim harganya 7.000? Berarti harganya 1.000-an dong. Master Irfan. Nah, Anto gembel pulang. Mana tuh es krim aku? Nih Master, makan es krimnya. Iya, wah mantep nih makan es krim panas-panas. Enak banget ya es krimnya. Buset Master, makan es krimnya banyak banget. Sekali 5 gitu. Nggak apa-apa Tok, soalnya es krimnya enak banget, sumpah deh. Awas ya, ntar kalau sakit jangan nyalain aku pokoknya. Waduh, cuaca di desa Four Brother panas banget nih. Sapi sama Anto sampai mau beli es krim di Indomaret karena panas. Ervan yang pengen nitip es teh jadi pengen beli es krim juga deh. Aduh, kok aku batuk ya? Wah, itu suara Master Ervan batuk kayaknya deh. Aduh.
Ya udah Master, hati-hati ya sekolahnya. Jangan capek-capek, ntar pingsan lagi. Iya, tenang aja Anto. Jangan minum es dulu di sekolahnya, ingat. Iya Anto sayang. Like, share, subscribe. Muncrat kan batuknya, muncrat. Aduh, Biar rapi tenggorokan banget. aku sakit banget ini. Es terus. Kamu habis ngapain sih, Pan? Kok bisa batuk-batuk gitu? Iya nih, aku kemarin beli es krim pelangi 5 biji. Buset, 5 biji? Parah banget kamu makan es krimnya, Pan. Pantes batuk-batuk sekarang. Kamu izin pulang aja dulu, Pan. Kasihan kamu daripada batuk-batuk begini. Iya Jen, nanti aja pulangnya. Aku masih kuat nih kayaknya. Ya udah, kalau nggak kuat bilang ya. Nanti aku antar pulang. Iya Jen, makasih banyak ya. Hasil. A few moments later.